Я, Зязиков Мурат Магомедович, вступая в должность президента Республики Ингушетия, обязуюсь соблюдать и защищать Конституцию Республики Ингушетия, добросовестно исполнять возложенные на меня народом Ингушетии обязанности, уважать и защищать права и свободы человека и гражданина, охранять безопасность и территориальную целостность Республики Ингушетия. Хьамсара мехкахой, вежарий, йижарий, ГӀалгӀай Республика президента гӀулакхе дӀаотташ, аз дош лу: ГӀалгӀай Республика Конституци лорае, из кхоачашъе, ГӀалгӀай Республика халкъо сайна тӀадехка декхараш бехктокхаме кхоачашде, сага, гражданина кортамукъале бокъонаш лорае, ГӀалгӀай мехка кхерамзале, доазол бӀарчча хилийтара лорадеш бола къахьега. Дала аьттув боаккхалба вай, Дала барт цхьа болба вай, Дала укх дунен чу дика хӀама дала долаш во хӀама ма хилба вай. Вахалва дунен чу.